Malingaw. Pakpak mo. Pakpak natin! Our ringside judges, we have judge number 1, Sir Rampton. Judge number 2, Sir Sarmiento. And judge number 3, we have Sir Pauja. And the third man of the ring in charge of the action, Ay, paminaw na mga kukulang lang. referee Paminaw lang, ay kuhan lang. Paminawa lang. Palma. Sumudio red, Martorillas blue. Martorillas. Si Kurt. 3 rounds of boxing for 49 to 50 kilograms. Ito, pikas part. Lagi part. Pikas lagi part. Kena Kurt! Ay kapas! Huwag kayo hangin. Hinahinay lang. Walang kayo kalabi. Huwag hangin. Ay, kibuyong part. Sure lang. Ayaw, kahit duham. Bart, ay kapas! Relax lang! Relax lang. Paniid sa. Bawit. Asa kayong oras. Paniid sa. Ay kung tangangin, Bart! Ay, dangangin part. Relax! Nice! Nice ka! Hinay na part. Ayaw, kay gusto yung kuhan. Bart, Hinay na part. relax lang! Relax! Ayaw kayo. Nice ka! Ayaw kayo pala. Part. Kurt, uppercut! Bart, ay kapas, Bart! Bawal lang ba? Wala na ba doon? Wala na part. Wala na. Kurt! Hindi part. Dumi lang part. Ayaw kayo dong. Wala ka. Hinay lang part. Tapos magay ng hangin part. Ayaw. Ay, open! Control! Ay, go pen. Control lang. Control lang! Control! Wala na kaya Ay, padadaan lang ng kali part. Oops! Tingnan ako basta ulat na. Nice! Ay, gingi na eh. Focus. Focus lang. Kamot, Bart! Tanawa, Bart! Nice. Mo! Nice. Lagi! Sige. So, kalakaw na. Wala na yung Stevie. Kurt! Jay ka na, Kurt! Di Kurt! Sige. Di Kurt! Nice. Dablin. Jay, padaplin! Dito, pulang! Dito, pulang! Tira. Relax. Ginawa. Bart! Inay na, Bart! Oy, inay na bike. Job lang. Kurt! Ginawa lang gaw. Ayaw ka pa sa... Atulang distansya ng atong lamisa sa judges ha. Yeah. Atras na gamay. Ang gwapo ni Sir. Magkano nagkuhan niya. Judge niya. Relax lang. Relax lang! Taas kamot! Relax! Nice! Nice! Sige! Natawa yung stepping. Matulog. Stepping lang. Bart, ayaw ka pa sa... Sige! Tirahe! Hangin lang. Luya na, Kurt! Wala na. Katrayat na todo. Sige! Relax. Latos. Hangin. Latos. Relax lang! Abuta lang. Control lang! Relax lang! Relax! Hinay lang. Ayaw ka, Bart! Eh, kapas. Relax ka lang! Oh! Kana! Wala, galakaw. Kana! Buhi lang. Hinay lang! Kana! Open kayo. Kana! Aprikat ba? Gapo. Guwapo kayo na, oh! Focus, Bert! Focus! Hinay lang. Kana! Hinay lang. Oh! Solid.
Wala kaya hinay lang. Sige, pareha lang. Sige. Kuhan na rin. Job lang. Wala na. Aprikat, taper. Gagos. Basta maluya. Jay, dagan na. Nice, wala. Ayan mo. Bart, ayaw ka pas, Bart. Hinay lang po. Bawi ta, bawi. Paningot na. Okay. Jay, apak. Tapoy na, relax. Relax lang. Ay, padahon na tudlat. Relax, basta kuhan. Ayaw kay pusa. Oh, panihid sa ha. Panihid lang. Hindi na, mga hanginan ginangin na yung mga trilor. Wala kay bagi. Wala kay bagi, oy. Hinay lang. Job lang, oy. Anak, paway na sa job lang. Sige, pasudla. Jay, aper. Oh, gabaklay. Jay. Paway na di kaya. Paway lang. Bunting ulong. Jay, bunte. Jay, wala na, lupin ang ulo. Wala. Hop. Wala. Slide. Relax lang. Taas. Oh, 3 seconds lang. Jay, ulan na. Ulatan yun. Relax lang yan. Open game PNB. Sige, okay na. Open game PNB. Hinay lang. Ulata. Ay, hinay lang. Timing. Timing ha. Gruwa lang. Ulata. Hindi, wala na oh. Itok na mata. Kurt, aprikat, Kurt. Oh, adlok na oy. Oh. Natawa lang. Ayaw, kiss lang ka lang. Kiss. Kiss lang, utok. Ngita nga dili ka mautan sangin. Nice. Jay, come on. Nice. Sige. Nay lang. Nice. Ngita sa utok. Tipid sangin. Ay lang kay group. Jay, bunte. Ay lang kay group. Kontra lang. Haginan pa kayo kontra. Ayaw kayo kontra. Ayaw malapit sulod. Tipid lang sangin. Huwag tayo baging. Ansel lang. Pabuta kasi yan mo dot. Oh, pabuta. Eh, ikaw may kuan, ikaw gatipid sangin. Okay, madol. Uy, job lang. Job. Kamot may natawa yun, oh, mata. Natawa lang yung kuan. Batay lang. Pwede ito. Dados. Halog, di ba kaya? Halog. Doon, halog. Gamay na lang kayo, gamay. Jay, gamay na lang, Kurt. Sige, Kurt. Oh, nice. Nice.